saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya wa tindata nĩ wa kelĩ wa matukũ 7, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũkũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia Mwende etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na eka twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Vaa vai mĩtengea nĩ kũthũkũma, easya ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior. Seneta wa Kitui Kĩĩo kwathana ũthũkũmi isionĩ sya wodi ila itiĩlĩtwe kauntinĩ ĩsu. Mwene kĩvĩla wa maũndũ ma ũiiti Masaku kwathana ũthũkũmi wa ũiiti waĩlĩte. Na athũkũmi ma kĩmanyĩsyo kya Kitui Teachers College kũtwaĩsya maandamano maiteta ĩũlũ wa ndĩvi syoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakany'a athũkũmi ma kaunti ala mate kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kana nĩmeũvetangwa wĩanĩ. Mutula aneeneie kĩĩ kyathĩnĩ kya kwĩthĩwa kĩthitũ maovisaa anene ma mũthya kauntinĩ ya Makueni, ayasya kana kaunti ĩĩ ndĩsa kũleelya ĩkanda kĩthitonĩ kya kũthũkũma mwene nthĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kĩthiku Makau, holder of national ID number 22914271. Ngovi Muthoka, do solemnly affirm that I will not directly or indirectly. Amwe ma maovisa anene ala maĩthiwe kĩthitũ mbee wa Ngavana Mutula kyathĩnĩ kĩla kĩtwaĩiwe ovisinĩ wa ngavana vaa Makueni. Na kwa kavinda ka mbee vyũ, kaunti ya Makueni nĩyandĩkĩthisye maovisa anene nthĩnĩ wa mũvea wa mwaki kana energy, na ĩndĩ mũveanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Ngavana Mutula akĩweta kana vata wa kwĩtha na myanya ĩno, na mũno mũno mũveanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ, nĩ kũĩkĩĩthya kana athũkũmi ma silikalĩ wa kaunti ya Makueni nĩmakasa ngai nthĩnĩ wa kũmũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ĩno. For the first time, we now have a CEO public service. First time. Sasa public servants tumewaweka kwa darubini, tutawanyorosha kabisa. Hapo sasa hakuna mchezo. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwosa yanya yĩĩ kũnengana ũkany'o mũvyũ kwa athũkũmi ma kaunti ala manengetwe myanya ya kũtũa nthĩnĩ wa wĩw'ano wa kũandĩkwa, na vala waweta kana nĩmekwosa matambya momũ ma kĩ-mĩao kwĩvo kũvutwa wĩa, akĩthingĩlĩla kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona athũkũmi ma kaunti matekwĩtũma wĩanĩ aĩ nũndũ manengetwe myanya ya kũtũa nthĩnĩ wa silikalĩ ũũ. We will be judged, ladies and gentlemen. You know, when I worked in parliament, and I use this example even for the people working in Makueni, some of the people there used to tell us, "No, now, they will come and go. Watatuacha tu hapa." It's a mentality at public service that if you are permanent and pensionable, you are like a tree. You are not going anywhere. So you work the way you want. Not under the governorship of Mutula Kilonzo Junior. There's nothing permanent about you. Because I am on contract for 5 years. And in the next 5 years, I must go out to the public and explain why I should get another 5 years. So why should you tell me you're permanent and pensionable and you can't work? Kama mimi nitajibu maswali, si hata wewe pia utajibu maswali. But utajibu maswali kabla hatujafika huko. Tutapambana kabla ifike hiyo saa. So I'm asking all of you, like I keep saying, kwĩtũma. O ĩngĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ndongoi ĩno yĩ mwamba na ndongoi ala ingĩ mbungenĩ, Honorable Kyalo Mumo, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Tũlĩmani, nĩmaweta kana ve vata atandĩthya ma soko wa Mũtitũ wa Ndei kũnengwa title deed nthĩnĩ wa vuloti ila mathũkũmĩaa ta nzĩa ĩmwe ya kũmaendeesya kĩ-viasala, na vala ndongoi ala ingĩ mbungenĩ, Honorable Kyalo Mumo, wenda ngavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime kwĩvetangana na kwenda kwete mwaanĩko mũvakanĩ, akĩĩkĩĩthya kana kwa kavinda kangĩ vai koti waĩlĩte kũmbanw'a Mũtitũ wa Ndei nĩ silikalĩ wa kaunti ya Taita Taveta. Fighting for the boundaries, fighting for the people of Makueni, that Governor Mwadime should know that there is a governor in Makueni who is more serious than anyone else in this country. They should never touch our boundary pale. Ile kitu yetu inaitwa tax, Hakuna moja itaenda Mtito Andei. Ni ya Makueni. Kwa hivyo, gavana, tunakushukuru sana. It was very difficult. Watu wetu wanauliwa na ndovu, umeenda pale, umewapigania. Mtito Andei should have title deeds. Makindu should have title deeds. Why do I say so? Because people have put in an investment. Na mtu amejenga ghorofa. Na hiyo ghorofa haina title. And that building is not useful to him. Because he cannot borrow, he cannot offer security, and it's important the Department of Lands lazima muamuke. Hii kazi lazima tuifanye na bidii. That is why Taita Taveta can claim Mtito Andei. Because we don't seem like to like it. Yet, Mtito Andei is our entrance from Mombasa and our exit from Nairobi. So I've insisted that Mtito Andei must look like Makueni. Emali cannot be 24 hours and Mtito Andei unazima mataa usiku saa 1. No. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Kũngĩ nĩ kana seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩyũũ Wambua nĩwaatha ekali ma kaunti ya Kitui, na mũno mũno kuma wodinĩ ila syĩthĩĩtwe ivathũlĩtwe mũno kĩ-maendeeo, nũkwĩthĩwa ayĩtambũũkĩsya kw'oko no kana maũthũkũmi amwe ma vata ta ũiiti ala matavika isionĩ ii mavikĩĩe na kũthũkũmwa. Kĩyũũ nĩwaweta kana kwĩsĩla Kĩyũũ Wambua Foundation, Seneta Wambua avanie kũthengeesya kambi ĩmwe nene ya kũthima na kũiitĩa maũwau mai wodinĩ ya Endau Malalanĩ wa kana ũũ ũkĩte, vala waĩa mũno kwĩthĩwa atonya kwĩthĩwa ayaĩlya maendeeo kĩsionĩ kĩu. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩyũũ Wambua nĩwathingĩlĩla no nginya etĩke mbu ya ekali ma ward imwe kauntinĩ ya Kitui ila syĩthĩĩtwe itiĩlĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo. Seneta Wambua aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaweta ethĩwa ayambĩĩsya kambi ya ithimo na ũiiti wa maũwau kauta mai wodinĩ ya Endau Malalanĩ kwĩtana ene nthĩ na mũisyo wa kũwaa na kũvinyĩĩwa o mavindĩtye kana matesĩ ĩseso yĩla yĩthĩwa yambĩĩa wakana ũũ. Main center ĩkethĩwa vau Endau, na tũkethĩa tũetete matakĩtalĩ kũka kũthima na kũiita andũ maitũ mowau me kĩvathũkany'o, kũkethĩwa na screening ya cancer, kũkethĩwa na kũtestiwa mowau ma blood pressure, diabetes, kũkethĩwa na ũiiti wa mayo, na ũiiti wa metho, kũkethĩwa na kũdeworm syana. Kambi ĩno ĩthaa yĩendie o anywhere. Lakini ala mesĩ map ya kaunti ya Kitui, Endau Malalanĩ nĩmo tũvakene na Tana River ngalĩko ya ĩũlũ vyũ. Na ĩ ward ĩsu nĩ ĩmwe ya wards ila marginalized kaunti ya Kitui. Me ũtee vaasa, kũvikĩa moiiti kwoo ti kĩndũ laisi mũno. Ũtee na ithimo sya maũwau aa, Seneta Enock Kĩyũũ Wambua kwĩsĩla ĩkundi ya Kĩyũũ Wambua Foundation eĩthĩwa ainenga ene nthĩ ĩvuso ya iliniki sya maũndũ ma kũvanga ũsyai, ũiiti wa ũthĩnzi na kĩnene kwĩyĩandĩkĩthya na kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF. Nĩwaweta ve na vata ĩseso yĩĩ yambĩĩe Endau Malalanĩ, nĩkwĩthĩwa ĩĩ nĩ ĩmwe katĩ wa ward ila ũtee na kũkũnĩka nĩ nzaa kaũndĩnĩ ya Kitui, ĩkũnĩkĩte mũno nĩ mathĩna ma mavithũkĩa ma aithi ma ngamĩle na mũnyao. Na mũno mbee kũkethĩwa na registration kũndũ kwĩlĩ, registration ya andũ ala methĩwa na mamutha weak, kana persons with disabilities, nĩ kenda matonye kwĩthwa matonya kũvikĩa ũtethyo kuma kwa serikali, na pia kũkethwa na registration ya NHIF, na sasa kwa andũ maitũ aa makũũ mavĩtũkĩtye myaka 70, ũiiti woo waĩle kwĩthĩwa wĩ wa mana ũũngamĩtwe nĩ NHIF. Ũiiti ũno wĩthĩwa wendie kwambĩĩa o anywhere, no lasima wĩkwe vandũ. Na tũwona nũndũ ku nĩ ũtee na nĩkw'o tũvakene na andũ maitũ ma atũi maitũ ma Tana River. Na pia nĩ sehemu ĩmwe ĩneethĩiwe yĩ affected mũno nĩ ũkame ũno wĩkw'o. Nĩ sehemu ĩmwe pia yĩthĩĩte yĩ na mathĩna mengĩ mũno ma bandits, including other wards ta kina Ngomeni, ta Sikuru, ngalĩko ya Muthaa. So tũnaĩ no lasima twose ward o ĩmwe, na tũkambĩĩe vo na ward isu yethĩwa nĩ Endau Malalanĩ. Seneta Enock Wambua noweta nĩ kĩndũ kya vata mũno andũ kũmanya ũima woo wa mwĩĩ kwĩ tene, no kana makaiitwa makavoa ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ kũvinyĩĩka nĩ mawau kauta matesĩ. Mowau mengĩ momĩasya andũ maitũ nĩ kũema kũmanyĩka tene. O tene ũla wamanya kana mũndũ nĩ mũwau na hatua ikwoswa sya kũiita, chances sya kũsave andũ maitũ syĩ ĩũlũ mũno. So, Kambi ya kĩliniki kĩĩ yauma vaa Endau Malalanĩ nĩvatonyeka ĩkethĩwa yĩivũĩla wodinĩ ĩngĩ ya ũteenĩ mũno ta Tharaka. Twenda kũtata kũvika vala conventionally andũ matovikĩwa nesa. Ndwĩsĩ wodi ingĩ syĩ vakuvĩ na matowns, na mataoni manene, kwĩ masivitalĩ, ona private clinics syokw'o. Na mavinda mengĩ, afadhili mengĩ mambĩĩa kũka kũete ũtethyo, andũ maingĩ mendaa kwĩkala vakuvĩ na town, matwaa ũtethyo vakuvangĩ ũu town. So, ithyĩ twenda kũvikĩa ward ila syĩ kũyote. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Vincent Mutie, katĩ wa angĩ, nĩ makwatĩanĩa na matakĩtalĩ na manasi kũlilikana mũthenya wa mbio kana World Kidney Day. Kyathĩ kĩĩ kĩitwaĩiw'e sivitalĩnĩ wa Level 3 Kakũyũnĩ, Kangundo, kauntinĩ ya Makueni. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩ wa kũlilikana kana kũtanĩa ũwau wa mbio ũla wĩthĩĩtwe ũinyamasya ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Kyathĩ kĩĩ kĩitwaĩiw'e sivitalĩnĩ wa Level 3 wa Kakũyũnĩ ũla wĩ Kangundo. Na kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma ũiiti mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩ kana kĩeleelo kĩnene kya ũmũnthĩ nĩ kũmavundĩsya ene nthĩ, kũmanenge momanyĩsyo meanĩu ma kwĩsũvĩana na kwĩkalany'a na awau ala mena ũwau wa mbio. Twĩenda kũ reduce risk katika andũ maitũ kwĩsĩla ũmanyi wa mũwau ũũ wa mbio. Na wĩthĩe nĩmamanya nzĩa ila maĩle kwĩka mesiĩanĩe na ũwau ũyũ, syĩndũ ila maĩle kũekana nasyo, tũsyĩtaa kwa Kĩsũngũ lifestyle, ila maĩle kũekana nasyo nĩ kenda wĩthĩe nĩmaolanga kwĩtha matonya kũkwatwa nĩ ũwau ũũ. Nurse kana mũtetheesya wa maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũũ wa Kakũyũnĩ, Rose Gitau, ethĩĩtwe lainĩnĩ wa mbee kũnengane maũvundĩsyo aya, na kĩla kyeethĩwa kĩitwaiwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, aiweta ĩngĩ kana no nginya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya kwa ũtalo mũnene kũkwata maũvundĩsyo aya kwĩsũvĩana na kũendeea na ũnyamaw'a nĩ ũwau wa mbio. Nataka watu wakuje kwa wingi, wakuje ndio tuweze kukuwa na yale mafunzo ya kuwafundisha mengi sana kuhusu kuzuia ugonjwa huu na pia jinsi ya kuishi vizuri na wale ambao wako na matatizo haya ya figo katika community, na jinsi ambavyo tutaweza kupunguza dhulma juu ya hao wagonjwa pamoja na familia zao. Nurse Rose nĩwaweta kana mavinda maingĩ atongoi kana silikalĩ maĩthĩtwe malilikana ũwau ũũ, nĩmakũlya kũkwatanĩa na kũtũngĩanĩa vinya vamwe kũmanenga ene nthĩ maũvundĩsyo, na ĩngĩ kũsũvĩanga ngalama nene ila silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa kavindanĩ kala ĩkũiitya awau ala mena ũwau wa mbio. Tunatoa wito katika serikali yetu ya county na pia national government tuweze kusupport ama kuunga mkono jitihadi kuhusu magonjwa ya figo, manake ugonjwa huu ni janga kubwa sana. Ile gharama ambayo serikali kuu inatumia kugharamikia hawa wagonjwa ni mabilioni ya pesa kwa kila mwaka, ilhali kuweka juhudi za kuzuia ugonjwa huu, juhudi zingine hata hazihitaji ile budget. Ni ile tu waweze kumotivate wale ambao wanaitwa nephrology nurses, ndio waweze kukuwa na hizi juhudi katika community zao. MCA Vincent Mutie nĩwaendeea na kũelesya kana nthĩnĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmeosa matambya ma kũmanyĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wa mbio, mowau ala angĩ mathũku methĩĩtwe maikwata ene nthĩ, na kũĩkĩĩthya kana masivitalĩ onthe nĩmatonya kũiita awau aya. Kwoou maũndũ aya nĩmo twenda andũ maitũ mambĩĩe kũmanya, na kwĩsĩla mbunge yitũ ya Masakũ, nĩtwĩtha tũtonya kũmbany'a andũ maitũ, kũ create ĩla tũmĩtaa kwa Kĩsũngũ awareness, ũndũ andũ matonya kwĩsiĩĩa na ũndũ andũ matonya kwĩkala, wĩthĩe mainakwatwa nĩ ũwau ũyũ. Mbio syĩ syoka ikwatĩanĩe na maũndũ maingĩ, tũsyĩtaa kwa Kĩsũngũ non-communicable diseases. Ve ũwau o na wa sukalĩ, ũla naw'o nũtumaa o mbio syĩthwa na mathĩna. O ĩngĩ, twĩ mbungenĩ nĩtũendeea na kũete programs kana mĩvango nĩ kenda katika level 4, level 3, kana sivitalĩ ii nini, tũsyĩtaa level 3 na level 2, wĩthĩe nĩtweetha na desk kana nĩtweetha na department ya kũnengane information kwa andũ ala me kĩsionĩ na kũmatetheesya wĩthĩe nĩmeetha matonya kũmanya ũndũ matonya kwĩsiĩĩa, na o still kwĩka kĩla tũkĩtaa screening, nĩ kenda wĩthĩe maũwau aa mooneka tene methaa matonya kũvoa, kwĩ kweteela mbaka ĩla meĩsa kũvinyĩĩa mũndũ ambĩĩe kũsembany'a na ũiiti. Kwondũ ũu nĩ kĩndũ twĩtha tũkwĩka ĩvindanĩ yĩĩ twĩtha tũũngamĩe wĩa ũũ wa health. O ta ũu, amwe ma ene nthĩ kana ala matetheeasya maũndũ ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ nĩmethĩwa maikũlya makwatwe mbau nthĩnĩ wa kũnengane movundĩsyo me na ĩvuso ĩseo ya ũlikana na ene nthĩ na kũtũmĩa ĩvinda ĩnini yĩla meũkomana namo kũmanenge maũtao kana movundĩsyo aya. Kwoou nĩ ũwau ũla ũtumĩte andũ aingĩ nthĩ yitũ ya Kakũyũnĩ na nthĩ, the world yonthe, ũkesa ĩthĩa ũwau wa mbio wĩna mathĩna. Ũwau wa mbio nĩwĩthĩĩtwe na mathĩna kwĩsĩla atumĩa akũũ, atumĩa, o na iveti ngũũ, andũ ma mũika, o na syana nini. Na ũwau wa mbio katĩkatĩ wa andũ 100, vayaa andũ elĩ mena ũwau wa mbio ala mekũsyawa. Kwa ũndũ ũu, ithyĩ ta Community Health Centre ya Kakũyũnĩ, the Volunteers, nĩtwĩyumĩtye nĩ kana tũtetheesye ũwau wa mbio kwĩsĩla mĩsyĩnĩ, nũndũ tũendaa door to door, tũivundĩsya ũwau ũũ wa the kidneys na ũwau wa pressure na diabetes. Kwoou nĩtũũkũlya ũkũlyo kũla kwĩ Wavinya Ndeti akwate the community ya andũ ala ma CVHV ala mekũthũkũma, nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe tũkĩthũkũma door to door, na ĩla ũwau ũũ wa kidney ũnookie nĩtũneethĩiwe nĩtũtonya ũlika mĩsyĩnĩ tũkĩvundĩsya andũ akũũ, andũ ma mũika, o na makanisanĩ, na vala vonthe tũkũkwata mwanya. Kuma Kakũyũnĩ, Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ kyathĩ kĩu kya kũlilikana mũthenya wa kidney kana mbio kyatwaĩw'a va kaũntĩnĩ ya Masakũ na ti kaũntĩ ya Makueni. Tũendeea nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩyatũlwa mũtĩ kwa maingĩ ma mathĩna ala maendee kwĩkũmbĩla masivitalĩ ma kaũntĩ ii, ala kuma mweinĩ wa 10 mwaka mũthelu mataakwata ndawa na maingĩ moo mate na athũkũmi ma kwĩana kũthĩnĩkĩa awau. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte masivitalĩnĩ kauta ma wadi ya Nguumo kaũntĩnĩ ĩsu kana nĩ maũmĩa mũno kũlekelw'a kwa mũvea ũla nĩ wa vata mũno kwa ũima wa mĩĩ ya ene nthĩ kumana namo kwĩthĩwa methĩĩtwe maivika masivitalĩnĩ aa na ĩtina wa kũtavw'a kĩla mawaĩte maitũmwa ndukanĩ sya kũũa ndawa kwĩyũĩa mo ene. Kennedy Mũlinge nĩwaneenanĩa namo na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Moneenea sokonĩ wa Wasya ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kya kũneenanĩsya mĩlati ya maendeeo wodinĩ ii ya Kĩvou Mwingi ya Katĩ, ene nthĩ aa nĩmaweta kana kĩsio kĩĩ ta kĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ, vala ene nthĩ aa methĩĩtwe mootambũka mbee wa kĩlomita 10 kĩthitonĩ kya ũmanza kĩw'ũ. Nyie numĩte Wasya, na nĩ mũkaaji wa Wasya. Na ithyĩ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ kuma Ndisemba, mĩveleki yitũ nĩyo yathũkie. Na weethĩa iveti sya vaa syosaa mang'oi sikathi kũtava vandũ vaasa vyũ, 10 kilometres away kuma vaa Wasya. Kwa ũu ithyĩ nĩtũ request silikalĩ yitũ ĩtũtetheesye nũndũ twĩ na thĩna mũnene. Kuma ĩvinda yu yonthe tũikwataa kĩw'ũ. Ekali aa nĩmaweta kana mĩveleki ioskinĩ sya ũtava kĩw'ũ na ĩla yathũkie kuma mwei wa 12 mwakanĩ mũthelu, ta yaĩle ũseũvw'a nĩ kenda ene nthĩ aa maeke kũnyamasw'a nĩ kĩw'ũ. Request silikalĩ yitũ ĩtũtetheesye nũndũ twĩ na thĩna mũnene. Kuma ĩvinda yu yonthe tũikwataa kĩw'ũ, na mĩveleki yitũ nĩyathũkie na tũyaatetheew'a. Kwoou nĩtũkũkũlya silikalĩ ya kaunti ĩthĩe nĩtonya ũtũtetheesya kũtũseũvĩsya mĩveleki nĩ kana thĩna ũsu wa kĩw'ũ ũthelange. MCA kĩsionĩ kĩĩ nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya kana thĩna ũũ wa kĩw'ũ nũthĩnĩkĩwa nthĩnĩ wa mweinĩ ũmwe ũkĩte. Twethĩa na kĩkao kĩseo kya kĩndũ tũkwĩta ward forum, ĩla nĩendesye kĩla mwei, ngũtembelea andũ makwa ma Kĩvou ala mananzakũie, ngũmatũngĩa mũvea na kwosa mawoni, nĩ kyaũ kĩna mathĩna, kana nĩ kyaũ makwenda kĩthũkũmwa mbee. Nĩkwĩthĩwa ũtongoi ũla tũkwenda, nĩenda andũ mathũkũmwe syĩndũ ila syo ene makwenda. Tũikametĩe kĩndũ nakyo ti kĩla kĩmavinyĩe. Ũmũnthĩ nĩneew'a maũndũ maingĩ katika ward forum yitũ. Vaa ve sukulu yĩtawa ya Wasya, yalokatĩtwe ĩvinda ĩngĩ finance ĩĩ ya fencing na yaumw'a, na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Mena thĩna wa kĩw'ũ, twamanya yu ve na mĩei karibu ĩna matakwata kĩw'ũ. Vaa no Wasya, na nĩnamatha kana nĩneenie na ovisi wa Kĩmwasco, ũla nĩw'o ũkũsĩkana kĩndũ kĩu, na within ĩvinda ya mwei ũmwe twaĩle ĩthĩa kĩw'ũ kĩĩ kĩtũngiwe, na nĩnĩendee na ũsukuma kũla ovisinĩ twakĩsya kana nĩmakwata kĩw'ũ. O ta ũu nĩwongela kana mĩveleki ya kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ ĩte kũthi kwongelangwa kĩthitonĩ kya ũminana na thĩna ũũ. Kwĩthĩa na ĩvuso ya kwĩkĩa nũndũ vaa ve na thĩna wa kĩw'ũ mũno. Twongele mĩveleki ĩthee kuma vaa Wasya nginya ĩthi vandũ vetawa Kalilii, na ĩkongelwa nĩyo tũũmanza laini ũno wa kũka Ĩkũũnĩ, wa kuma Ĩkũũnĩ kũka Wasya. Twakĩsya nĩwongelangwa nĩ kana andũ aa makwate kĩw'ũ kya kwĩana. Nĩkwĩthĩa twĩ vakuvĩ ya mũveleki ũla mũnene umĩte Kyambere. Kwoou vaĩ maana kĩw'ũ kĩnyuwe mwingĩ, namo andũ aa me vakuvĩ na kĩw'ũ ũkwĩthĩa mainakwata. Ĩngĩ nĩwosa ĩvuso yĩĩ kũweta ĩmwe katĩ wa mĩlati ĩla ĩnengetwe kĩpaumbele kĩsionĩ kĩĩ kwambĩĩa mweinĩ ũũ wa katatũ. Vaĩ menda kyoo kya public, na nĩ syĩndũ imwe katĩ ka ila twĩkĩte katĩ ka program yitũ ila nĩvangĩte kana ema kwĩkwa. Na mbee nĩngũtũngĩa ngavana mũvea nĩkwĩthĩa syĩndũ ila ithyĩ tũvangĩte ta ngavana ta oyu, twĩ na kalelũ ke vaa kakũka kwĩnzwa, twĩ ke katĩ ka mĩrandi oyu. Mbesa ila syĩ vo twĩ na mĩveleki ĩsu nĩngwete, twĩ na mũnanda, kwoou twĩ na syĩndũ sya mbee ila ikwamba ũkwatĩĩa mwene nthĩ, ila ikwambĩĩa mwei wa katatũ. Kwoou ve na maũndũ maingĩ makwambĩĩa, nĩngũtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa kwĩkalatanga at least syĩndũ syambĩĩe. Na kwakwa nĩ kũtũngĩa ene nthĩ mũvea nũndũ wa ĩseso ĩla moosa ũmũnthĩ ya kũete mawoni moo na kũka kwa wingĩ, na tweethĩwa na kyathĩ kĩseo. Margaret wa James, nĩtwatũnga mũvea kwondũ kwa MCA witũ, nĩwatwĩa nũtũkwata kĩw'ũ, ũndũ no twendaa vaasa, na nĩtwatũnga mũvea mũno. Kwoou nĩtũkwendeea na kũmũkwata kw'oko nĩ kenda nake endee na kũtwetee maendeeo kũu kwitũ. Kĩw'ũ nĩkĩũthi Kalilii, ve na mĩveleki ĩkũthi Kalilii, naku Kalilii twakwata kĩw'ũ tũkatũnga mũvea nĩkwĩthĩa twendaa ũsĩnĩ kũasa kũndũ syĩma. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Wasya, wodinĩ ya Kĩvou Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka ngwĩtĩe ũekeo nũndũ wa kũvulana kwa mawasya asu. Wasya ũsu kuma kĩsevenĩ nĩ wa Lina Mũsangi, na ngewa yake nĩ kana ekali ma Wasya ĩla yĩ Kĩvou kũya Mwingi Central na ala methĩĩtwe maithi mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ nĩmakũlya MCA wa kĩsio kĩu Sammy Mũnyĩthya kũsukumĩĩa kũtũngĩĩwa kwa mĩveleki ya kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Ekali asu nĩmaweta kana kwa ĩvinda ya myei ĩna mĩthelu, tap sya kĩw'ũ syĩthĩĩtwe syĩ ng'alu, ũndũ ũla ũmekĩte mũisyonĩ wa kũtambũka mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ. Na ĩndĩ ĩsu nĩyo ngewa ya Lina Mũsangi ĩla yauma kĩsevenĩ, na yĩtũnenga ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya, Ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie umĩte kliniki. O tondũ dunia ĩendee na kũthiũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũkeka ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ isu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Ya, Mweni. No ũkenda kyai suo? Nya Mweni. Kĩva kĩina nĩtũseleiwe? Jina wa inya. Nĩkĩ nena kwĩyĩa maziwa kwa no yĩkalo na myei ĩtatũ? Asi, wĩmaanisha no yĩkale myei ĩtatũ? Ĩĩ, Mweni. Enda ũlatĩlye ngalĩnĩ. Mweni, ĩkala nthĩ. Ĩthĩa Mweni, eka no ũsilike. Mweni, nĩnakwata kĩnya kwata ũnyunyinya. Ĩthĩa Mweni, eka no kĩna kĩinda tũkemwe. Wazi poa ni poa. Mũthenya mũseo, manzi poa. Afya nzeo, manzi poa. Naw'o mũsyĩ mũseo. Manzi poa. Manzi poa nĩ nzeo kwa andũ onthe. Yay! Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Maovisa ma volisi va Kenya kuma Dadaab na Kangundo nĩ matetheanĩsya kumasya avisa wa volisi Joshua Mutua kuma ũtũi wa Masewani Kangundo, ũla watiiwe nĩ thayũ kũya Garissa mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ ĩtina wa kũkinya ĩtũng'ũi ila syumbĩkĩawa mũthanganĩ kana landmines ena maovisa angĩ ngalĩnĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Joshua akwatiwe nĩ mbanga ĩno na vala matongoew'e na vala matongoiw'e nĩ mũnini wa komanda wa volisi Kangundo Michael Singa, nĩ mamũkatha Joshua kwĩthĩwa ta ũnaĩ mũthũkũmi ũnaĩ mũlũngalu na ona kwĩthĩwa anesĩla ĩvinda yũmũ wĩanĩ wake. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ngewa. Kyeva na kĩo nĩkĩendee na ũnini ya maũtũi wa Masewanĩ Kangundo kyathĩnĩ kya kũmumasya Joshua Mũtũa, na ũla wambĩĩe wĩa ũthũkũmaa wĩa wa ũsesei mwakanĩ wa 2015 kaũntĩ ya Narok ĩtina wa kũmina masomo kana maũvundĩsyo make. Joshua Mutua was enlisted in the National Police Service on 20th April 2015 after undergoing initial police training at Administration Police Training College, Embakasi. Joshua was posted to Narok County, thereafter transferred to Dadaab Police Station, Dadaab Sub-County, in Garissa County of Northeastern Region, where he served until he met his untimely demise. He was a highly dedicated officer who related very well with fellow colleagues and who created lasting relationship. Kĩkw'ũ kyake kyeethĩiwe matukũ 24 mweinĩ wa 12 nthĩnĩ wa maũndũ make ma wĩa kũya Garissa, na ngalĩ ĩla matũmĩaa nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo yavikie na ũkinya kĩlivũi kĩla kyaumbĩkĩiwe mũthanganĩ na kũtia mana ũmĩsye na angĩ kũtiwa nĩ thayũ woo. Demise, the late Joshua Mutua on 24th February 2023 at around 11:15 hours while on escort duties between Alango Shopping Center and Lago Shopping Center on your way to Garissa Town, the motor vehicle in which they were using was suddenly hit by a suspected improvised explosive device and he succumbed to the injuries. The death of Joshua Mutua is not only a great loss to his family, but also to the entire National Police Service. Amwe ma maovisa ma volisi kuma Dadaab nĩmaendeea na kũelesya ta ũnathũkũmaa na wĩkĩku kwĩthĩwa wĩ wasyo mũnene kwĩ mũvĩa wa isalũ kana volisi kwĩthĩwa mavikie na kwasya ũmwe wa ũla ũkũthũkũmaa na kĩthito. Ofisa wangu ambaye alikuwa wa kutegemewa sana kule Dadaab. Nimekuwa Dadaab kwa muda wa mwaka mmoja, na Mutua ndio amongst the first officers nimeweza kuweza kushikanisha, kuweza kuelewana naye na kuweza kumshika na tuweza kufanya kazi pamoja. Ni mtu alikuwa mwaminifu, mtu wa watu, mtu hawezi kosana na watu, na tumepoteza mtu ambaye alikuwa wa karibu sana. Tumepoteza, na mimi kibinafsi nimepoteza a very close friend. Wacha Mungu tu awape pole ambayo mnastahili. Najua before hii mimi nilijaribiwa mwenyewe. I lost my first two sons. Na sasa nimepoteza mtu. It's like double tragedy. Niko na maumivu mingi. Lakini wacha mtu apumzike. Kosinga, mũnini wa komanda wa maovisa ma volisi kuma Kangundo, nĩwaelesya ona kwĩthĩwa maovisa ma isalũ methĩĩtwe maithũkũma na maũmũ maingĩ. Ũũ nĩwonanisye ũkũmbaũ wake kũthũkũma na wĩkĩku na kwĩsa ũtiwa nĩ thayũ wake e wĩanĩ wake. Marehemu Joshua Mutua ambaye alifariki huko pande za Dadaab alikuwa mmoja katika wale maafisa watatu ambao walihusika kwa ajali ya IED huko Dadaab. Leo ndio ilikuwa siku yake ya kumsindikisha, na tumeshirikiana na wanakijiji na afisa wa polisi kutoka Kangundo, kutoka Dadaab, kutoka Narok, kutoka pande zote za Kenya, mahali ambapo alikuwa anafanya kazi before aende Dadaab. Na kwa ufupi ni kuwa mazishi yameisha vizuri, amesindikishwa kishujaa, na yeye ni askari ambaye amefanya kazi kwa muda mfupi zaidi, lakini utendaji kazi wake umesifiwa sana. Mũnini wa Kivu wa Maiũnĩ, Consolata Ndunge, nake elesya ta ũkũno mũnene kwĩ kĩsio kyake, na ĩngĩ wasyo mũnene kwĩ ene nthĩ ma vaa ĩtina wa kũtiwa nĩ ũmwe wa ũla ena woni wa vaasa wa ĩvinda yũkĩte, na ena mĩvango ya kũkĩlya kĩsio kĩĩ. Nĩtatiwa ĩ mwana mũnini, o na vala kwa Ngai tiawa vai mwana mũnini. Thayũ syonthe isianene, lakini ngoo sitũ isyũmĩte nũndũ wa ũtiwa nĩ mũndũ wĩ na future. Mũndũ ũkw'ĩĩe wĩanĩ wake, na ndyasya yo ngoo yake ĩtonya ĩ nthangaau kana yĩ na ũtanu nũndũ akw'ĩĩe wĩanĩ ũla wake. O na ĩla naku watethya wĩa waku na vinya, walũmya mũsyĩ waku, walũmya wĩa wa kanisa, Ũkw'ĩĩe vu wĩnthaa ngoo yaku yĩ ndanu na yĩ nthangaau. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mwĩĩ wake ũthyũmũe kwa mũuo na ũkiakisyo kwa andũ ma mũsyĩ ũsu. Tũiendeea nĩ kana silikalĩ ya kaũnti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩyatũlwa mũtĩ kwa maingĩ ma mathĩna ala maendee kwĩkũmbĩla masivitalĩ ma kaũnti ĩĩ, ala kuma mweinĩ wa 10 mwaka mũvĩtũku mataakwata ndawa na maingĩ moo matena athũkũmi ma kwĩana kũthĩnĩkĩa awau. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte masivitalĩnĩ kauta ma wodi ya Nguumo kaũntinĩ ĩsu ya Makueni nĩmaweta mũno ĩũlũ wa kũlekelw'a kwa mũvĩa ũla nĩ wa vata mũno kwa ũima wa mĩĩ ya ene nthĩ kumana namo kwĩthĩwa methĩĩtwe maivika masivitalĩnĩ, ĩndĩ kũtũmwa mavikie na kũthooa ndawa nza wa sivitalĩ. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Wa kelĩ ũũ sivitalĩnĩ wa Sumile, ũla wĩ wodinĩ ya Nguumo sub-kaũntinĩ ya Kibwezi nĩ kaũntinĩ ya Makueni. Ũvandenĩ wa nza sivitalĩ ũũ wĩoneka ũũngye nesa na kũvanga lainĩ kwa awau aa ivĩlanĩ ikwoneka ta mekuma vaa makwatĩte ũtethyo. Ĩndĩ maũndũ nĩ kĩvathũkany'o ũvandenĩ wa nthĩnĩ vaa awau maitũelesya ta methĩĩtwe mayona matakĩtalĩ makasiwa mowau ala mawaĩte. Na ĩndĩ maitũmwa nza kũũa ndawa mbĩka ila sya kyalya ta paracetamol. Kana kawa sivitalĩ na itinesa ũkwata ndawa bado. Tiwa ndawa ti takw'o syĩ, mũthenya tweteele tũmanye kana nĩtũũkwata. Twakwatwa nĩ mathĩna ma ũwau ma sivitalĩ, tũyĩsa kũwa Sumile. Ĩĩ, no ĩmwe ĩmwe mpaka makĩna ũno, ovo twĩthĩaa twĩna ũhakika wa kũkwata ndawa ndatĩka yonthe. Ve na wonzu wa ndawa mũno. Andũ nĩmekũka makaandĩkĩwa, makewa vate ndawa, makewa ndokowe, nake mũndũ ũsu akomie nzaa. Ũtĩthĩa ndesĩ ethi kwĩka ata, ethi kwambĩlĩĩlya va, akĩka o kwĩkwatya Ngai. Vaa twoka twethĩa ve ndawa no tũitawa. Ĩngĩ thĩna no ũsu wa chemist kũthi kũũa ndawa, labda yu ũte na mbesa sya kũũa ndawa, nĩsĩ no kwĩnũka ũte nĩ ndawa. Ũũ wĩ mwambĩĩo wa mathĩna ma sivitalĩ ũla nĩ level 3 na wĩkwatĩwa nĩ andũ aingĩ me vo amaitũ ala mavikaa vaa kwĩtethya. Kwĩtethya kũla nthĩnĩ wa ĩlungu ya mĩtatũ mĩvĩtu kwĩthĩĩtwe kwĩna thĩna ĩtina wa matangi ala maĩ na kĩw'ũ sivitalĩnĩ ũũ kũng'ala kĩw'ũ na kũtiwa vate na kĩw'ũ kya kũtũmĩa. Ũmwe wa ene nthĩ aitũelesya amaitũ ala mekwĩtethesya ta malasimĩkaa kũka sivitalĩnĩ ũũ na mũtũngi wa kĩw'ũ nĩ kana kũkĩtũmĩa kwĩtethya ĩtina wa kũtetheka. Athũkũmi ma sivitalĩ ala matekwenda kumĩlw'a kwa masyĩtwa maelesya kũkua kwa kĩthima kĩla kyenzĩtwe sivitalĩnĩ ũũ ta kw'o kũkyangĩte kĩĩ kũkĩteka. Mathĩna ala angĩ no ma kĩw'ũ vaa sivitalĩ. Kwona mũndũ ũla wooka ũkĩte kũtetheka. Yu labda wĩna mũndũ ũmũtetheesya. Ũtonya kwĩthĩa wooka wethĩa vate kĩw'ũ, ũtonya kũmũtũma kĩw'ũ akaete. Maũndũ asu. Twĩsĩ sivitalĩ yĩthwaa na kĩla syĩndũ syonthe, nĩ kĩw'ũ, nĩ ndawa, nĩ mandakĩtalĩ, nĩ ũtheu, syĩthwaa vo. Na ĩla twooka tũkĩte kũtetheka, twĩthwaa mĩĩkĩĩo yitũ tũiĩte mbee, nũndũ nĩtwĩsĩ sivitalĩ witũ nĩ mũmbany'e nesa. Na ĩla tweethĩa vate kĩndũ, twĩkaa kũlika thĩnanĩ, nũndũ ndwĩ na silingi ũũa, ndwĩ na kyaũ, no mũndũ waku wĩkaa kũthĩna mũno, nũndũ ndesĩ ambĩĩla va na eminũkĩlĩlya va. Sivitalĩnĩ wa Ilatu ũla wĩ wodinĩ ĩĩ ya Ngumo, maũndũ maoneka kwĩtha mate na kĩvathũkany'o, kĩĩo kya ũkosekanu wa ndawa kĩendeea kwa vanene. Store ĩĩ ĩla yĩiawa ndawa itiele na ndawa sya supplements sya mwaitũ syĩ syoka. Vala kwĩanana na livoti ĩla twakwatane kana ndawa sya mwiso kũnenganwa masivitalĩnĩ aa syanenganiwe mweinĩ wa 10 mwakanĩ mũvĩtu. Vaa sivitalĩ nĩvethĩĩtwe vena thĩna wa ndawa. Nĩnee kũu yĩngĩ nĩnyusaa ndawa sya pressure. Nĩnanengwe kavakiti kamwe. Nathi nanyw'a kathela. Nanyw'a kathela nĩnasyoka yĩngĩ. Ĩla nooka nanengwa mũthemba ũmwe, o ũla nĩnanengetwe ĩla yĩngĩ. Na ĩla nzaũ nĩnyusaa vayingwa. Kwoou ũtũmani ũla tũtonya ũtũmana kaũti kana ũla ndonya ũtũmana nyie. Sivitalĩ ndĩ na ndawa, naandĩkĩwa mĩthemba ĩtatũ na nanengwa ũmwe, na nyie ndina mbesa sya kũũa isu ingĩ. Nĩnũka nde na ndawa. Kwoou kaũnti nĩtũetee ndawa. Nĩtũkaa vaa sivitalĩ tũkaitwa, lakini kwĩna thĩna wa ndawa, asasa sya syana, kwoou nĩtũũmakũlya kwa ndaĩa matũetee ndawa. Vala sivitalĩnĩ wa Kaunguni onamo maũndũ mavw'a ũu, thĩna ũngĩ wa kũkosekana kwa athũkũmi ma kwĩana masivitalĩnĩ aa weyumĩlya kwa vanene. Wendekethyo wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior wa kwĩthĩwa na sivitalĩ ĩmwe kũvingũa masaa 24 kĩla ward yoneka kwĩtha ĩna vinya kwĩanana na athũkũmi ala me masivitalĩnĩ aa. Na wonzu ũngĩ wĩthĩawa nthĩnĩ wa sivitalĩ wa maternity. Mũndũ nũtonya kũka okĩte kũthyũmũa, na ayũka ũkĩthĩa nĩvaingwa ndakĩtalĩ ona ũmwe ũtonya kũmũvokea vu. Ũsu nĩ wonzu mũnene mũno, nũndũ mũndũ ũsu nũtonya kũvĩndĩĩwa akathela, o e atonya ũkũsaidiwa nĩ ndakĩtalĩ akatetheka. Vala ineena kavindanĩ kala ĩvikĩte mathikonĩ kĩsionĩ kya Mũkamenĩ wodinĩ ĩĩ ya Ngumo, MCA wa wodi ĩĩ Mũthiani Mwangangi wenda silikalĩ ya Makueni kwĩkĩa kĩthito kĩla kyaĩle maũndũnĩ ma ũiiti. Mone, tũyĩkwata malelũ, tũyĩtha na kĩw'ũ, na masivitalĩ maitũ mayĩtha na ndawa. Sivitalĩ ya ĩsu yĩ ĩtumĩle. Ona paracetamol ĩla ya silingi 2, hakuna. Hakuna. Na ĩlatũ nĩ ĩlatũ bado. Ona vai paracetamol ĩlatũ. Na yu nditw'ĩka nĩnĩkala ngwete ngũa, o ũu andũ mao maende na kwĩka ata? Kũthĩna. No nginya nĩneene. MCA Mwangangi ũngĩ enda silikalĩ ũkũĩkĩĩthya kĩla sivitalĩ kauntinĩ ĩw'e na kĩw'ũ nĩ kana kũmina kĩko kĩĩ kĩũkũsĩwa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Mwangangi ũngĩ aikũlya ward ĩĩ yonthe kũkwata kĩw'ũ kya kwĩa na kya kũtũmĩa. Thĩna witũ no kĩw'ũ namba 1, thĩna witũ kĩw'ũ namba 2, thĩna witũ kĩw'ũ namba 10. Nũndũ twĩ na thĩna ũngĩ. Twakwata kĩw'ũ nĩ kwĩ sort, tiw'o? Kwoou tũnewe kĩw'ũ. Na namatavya kwa kwitũ kũi mbũsĩ. Boreholes ila natũmĩaa syonthe nĩsyanangĩkie. Natwaa list ovisinĩ wa ngavana. Namwĩa boreholes syakwa kũũya Ngumo. Kũi mbũsĩ, tũtengemeaa boreholes ithi syonthe nĩsyakwie. Na vai namwĩa, nĩnĩsĩ vethaa na mbesa sya emergency katika ofisi ũũ waku. Tũnenge mbesa iti katika ofisi ũũ vaya andũ maitũ maende na kwĩka ata? Kũnyw'a kĩw'ũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Ngumo, kauntinĩ ya Makueni. Twĩtaanĩsya na ngewa ĩsu nĩ kana athũkũmi ma tene ma kĩmanyĩsyo kya walimũ kya Kitui Teachers College kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatwaĩisye mĩatĩanĩo ya mũuo nza wa kĩmanyĩsyo kĩu kũsukumĩa silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo ĩtina wa kũmaũngamya wĩanĩ. Athũkũmi asu maitata kwĩthĩwa maũngamĩtw'e wĩa kwa ĩvinda ĩasa, kana maũngamĩtw'e wĩa kwa ĩvinda ĩasa na kũlea ũkwata ndĩvi syoo sya ĩlungu ya myei 5 ĩla manethĩĩtwe maithũkũma kĩmanyĩsyonĩ kĩu, na yu meenda silikalĩ ĩlikĩle nĩ kana kũsyokethya wĩanĩ kana kũnengwa valũa wa kwonany'a nĩmatiĩthĩtw'e wĩa nĩ kĩmanyĩsyo kĩu. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa. Maineena na andĩki ma maũvoo mbingĩlonĩ sya kĩmanyĩsyo kĩĩ, athũkũmi aa 23 na ala methĩĩtwe maithũkũma maũthyũlũlũkonĩ ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya walimũ kya Kitui Teachers vandũ va ĩlungu ĩasa yu methĩĩtwe maũngamĩtw'e wĩanĩ vandũ va ĩlungu ĩasa kwa kĩla maweta ta maũngamiswe wĩanĩ na itumi sya kwĩthĩa kĩmanyĩsyo kĩĩ kyevũlilwe nĩ ũkũno wa ũwau wa corona na kũolanga athũkũmi vala makũweta mavalũa ala manengiwe kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ mayonanĩtye kũvutwa kwoo, ĩndĩ meiweta ĩtina wamo kũthũmũsw'a wĩanĩ kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, kĩmanyĩsyo kĩĩ ta kyandĩkie athũkũmi angĩ na kwosa myanya yoo o tondũ makwelesya. Nathũkũmaa Kitui Teachers College. Nambĩĩe college ĩkwambĩĩa 2010 up to 2020, 2018, ĩla Madam Catherine Irungu wookie. Lot Kitui Teachers College, lot nĩ ilĩ. Ve ala walũngilye 2020, amanenge unpaid leave, indefinite unpaid leave. Ndaamanenge termination letters up to date. Amea nĩwamavutie na nĩwa replace offices, maovisi maitũ nĩweekie replacement. Na aclaimĩa thĩna nĩ COVID. Na nũndũ thĩna nĩ COVID, nũndũ wa mbesa, asya nini ndiũtũma mbesa. Na nake nũnaandĩkie andũ angĩ, nũandĩkie andũ angĩ, twamina kuma. Asu mevawa na kyaũ? Kĩla ithyĩ tũte twĩĩvwa nakyo. Nĩkĩ twalĩlwe ũnengwe termination letters, twavutwa, tũkamanya ũndũ tũkwĩka? Andũ methĩnĩa mũsyĩ na twĩ na syana na tũyanengwe termination letters. Nĩtũtatĩte our level best. Vaingwa mũnene tũtonete ĩũlũ wa issue ya Kitui Teachers College. Na syonthe nĩ total in vain. And that's why we have taken these measures ya kũandamana, ya kwĩta press, nĩ kana tũtetwe nũndũ nĩtũkwenda haki sitũ. Athũkũmi aa na ala ũtalo woo nĩ 23 methĩĩtwe maithũkũma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ ta non-teaching staffs, vala mawete ĩtina wa kũũngamw'a wĩanĩ, ndĩvi syoo sya myei 5 mayĩthĩĩtwe maikwata, na yu menda kũmanya kĩtumi kyoo kya kũũngamw'a wĩanĩ nĩ kyaũ, na kũlea kũnengwa valũa wa kwonany'a kana nĩmavutwa wĩanĩ kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, valũa ĩla ĩtonya ũmanenge ĩvuso ya kũmantha wĩa kũndũ kũngĩ. Twĩ na syana syĩ nyũmba siũsoma, na twĩ na vaingwa vandũ vangĩ tũnekwatĩtye vu, na ndwavutwa ũndũ ũtonya kwasya nũũthi ũmantha wĩa kũndũ kũngĩ, nũndũ ona ũkoka vano ũkwasya nũnengwe valũa ya termination, kana ũnengwe valũa ya recommendation, kana ũnathũkũmaa vaa. Nĩkwĩthĩa kw'onthe kũla tũũtembea maovisinĩ, twinie kwĩwa tũnengane valũa ya kũtw'ĩka vala ũnathũkũmaa, nĩ kana ũtw'ĩke no ũkwate wĩa. Lakini vaa twĩkwata valũa, na yu tũilyĩ mũsyĩ, syana sitũ siendee o kũthĩnĩa mũsyĩ. No termination letters, no payment, no communication. Mathĩna ala mekũmbĩlĩte athũkũmi aa meiweta ta matatĩte kũvikĩa ndongoi vaa kaũntĩnĩ ya Kitui kũkony'a thĩna ũũ, ĩndĩ kĩthito kyoo kĩyaĩsaa ũsyaa matunda o tondũ makwelesya. Nzĩa syonthe tũsisye kana nĩtũkwata solution. O kũla mũnene twatembea kwake, pick up the matter. All of a sudden, akũkilĩlya, akũkilĩlya. Vaingwa vandũ tũtembete, nĩtũtembete kwa MCA Ngoima, tawe mwene kĩvalo. Nĩtũtembete kwa MP Makali, tawe mwene oso mwene kĩvalo. Nĩtũendete mpaka kwa senator. Personally myself, nĩnĩendete ovisinĩ wa senator concerning the issue, and I still have the file, all the offices that I have conducted, that we have conducted, the 23 people who are outside, who are sent away with indefinite unpaid leave. Na vaingwa ũtethyo tũkwataa. And that's why we have resoluted tũke twone press, nĩ kana tũsisye kana nĩtũũtetheka. Na yu mĩatĩanĩo ĩla ya mũuo matwaĩĩsya nza wa kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩ kũsukumĩa kwĩthukĩĩsw'a kĩo kyoo nĩ ndongoi vaa kaũntĩnĩ ya Kitui vamwe na ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ o tondũ makũweta. Nĩtwĩthĩĩte na thĩna wa kũĩvwa mbesa sitũ, na nĩtwĩthĩĩte tũikũlya thĩna wa mbesa wĩsĩlaa va. Mũnene witũ ũla twĩ nake oyu, Madam Chief Principal Catherine Irungu, nĩwĩthĩĩte aitwĩa teteele mbesa nũkethĩa grants sya Kitui Teachers Training College syĩlilisĩwa kuma katika National Treasury. Nĩtwĩkalĩte twetelete tũkamina myei mũonza, na amwe katĩ kaitũ ithyonthe twĩ na mĩsyĩ, na twĩ na syana, na twĩ na mavata ala ma andũ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũvingĩtwe nyũmba tũteũmanya twĩka ata. Na yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtũkie vandũnĩ vaa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩ kenda tũke kũĩĩa kana haki sitũ nĩsitonya kwĩkĩka, nũndũ ithyĩ twĩ na mathĩna ala methĩawa ma andũ, o na nĩmavĩtũkĩte. Nũkethĩa tũtonya kwĩthĩa nĩtũthũkũmĩte tũkanengane wĩa witũ ũla waĩlĩte katika sukulu witũ, ĩndĩ ve na thĩna, nũkethĩa naitũ tũiũkwata mũsaala. Ũu nĩkũlasya, ĩthĩa nĩvatonyeka kwĩsĩla silikalĩnĩ witũ wa kaũnti kwenda mbaka silikalĩnĩ mũnene, matonye kũlikĩlĩĩla mamanye thĩna witũ wa athũkũmi nĩ kyaũ katika sukulu witũ wa Kitui Teachers Training College. Kũlya silikalĩ nĩlikĩlĩĩle, either twĩwe our dues twĩnũke, kana make justice, masisye, etha nĩ makosa makosie, ala matw'ĩka ve makosa makosiwe, ala mate na makosa masyoke wĩanĩ, nũndũ there are also people who are suffering and they have done nothing. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui nĩtawa Onesmus Kyalo. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga kwĩ ũmũnthĩ nĩ ũkomanie na maseneta kuma ngwatanĩonĩ ĩsu, vala Raila ũvikie mbungenĩ na kũthokw'a nĩ ndongoi ya ala anini Stewart Madzayo katĩ wa maseneta angĩ. O na ũu wĩ vo, kũthoka kwa Raila kwĩ na kĩtumi kya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ũtongoi katĩ wa ala anini mbungenĩ ĩsu, aikũlya spika wa mbunge kũnenga ndaĩa maũtw'ĩo ala manaumiw'e vau mbeenĩ ĩũlũ wa kũlikĩlwa kwa syama sya kĩ-ũteti. I came here, as you know, I'm an old member of the Bunge Cooperative Society, and they invited me that they had a check for me, my dividend. So they also now took opportunity to meet with our members of parliament. My members of the Senate invited me for lunch. There's challenges that the Senate is facing. It appears if the Speaker of the Senate is not allowing Senate to function the way we know it. You know, there are rulings which were made when I was still member of parliament here by the previous speakers. For example, parliament cannot be injuncted when it is doing its own business. And political parties are institutions in the parliament which are independent and should be allowed to do their work independently. The leadership of political parties should never be interfered with by the Speaker of the Senate. When a political party chooses to change leadership or to whip a member for any reason, it is none of the business of the Speaker to interfere. As Azimio la Umoja One Kenya Coalition, we decided, because of reasons that we gave, to change our leadership both in the Senate and also in the National Assembly. This has not been effected up to today, because I hear the Speaker is stubborn and is listening or says he's respecting a ruling by a tribunal. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu yĩtũnenga ĩvuso yĩngĩ, twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Ya, Mweni. No ũkenda kyai suo? Nya Mweni. Kĩva kyai na nĩtũseleiwe? Ndinawa ĩia. Nĩkĩ nenaku yĩia maziwa poa no yĩkale ona myei ĩtatũ? Asi, wĩmaanisha no yĩkale myei ĩtatũ? Ĩĩ, Mweni. Enda ũlatĩlye ngalĩ. Mweni, ĩkala nthĩ. Ĩthĩa Mweni, eka nose ĩia. Mweni, nĩnakwata ĩia, kwata ũnywe ĩia. Ĩthĩa Mweni, eka nũke na kyai ndatĩka ĩmwe. Mazipoa ni poa. Mũthenya mũseo, Mazipoa. Afya nzeo, Mazipoa. Naw'o mũsyĩ mũseo. Mazipoa. Mazipoa nĩ nzeo kwa andũ onthe. Yay! Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Minista mũveanĩ wa ikundi na syama Simon Chelugui nĩwaumbũla kana silikalĩ yĩ na kĩeleelo kya kũtũmĩa ikundi ii kana sacco kũĩkĩĩthya kana nĩsyaĩlya ũthũkũmi woo kwa ene nthĩ. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingwa ĩkomano ya kĩla mwaka ya ikundi kana ikundi ya Imarika Sacco, Chelugui nĩwenda sacco syonthe vaa nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya kana nĩsyaĩlya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũvikĩĩa ene nthĩ. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Minista ũũ nũkũweta kana syama ii sya ikundi nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩmasave ilovia ila itonya kũmauna. Role is to ensure that those who have joined SACCOs and cooperatives are protected, are safeguarded. Their interests are, and we ensure the SACCOs and cooperatives hold regular annual general meetings, annual delegates conference, which is part and parcel of good corporate governance, and also ensuring that members, the democracy and the members participate fully in activities of their respective cooperative SACCOs. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwenda sacco kũkwatĩanĩa na ikundi sya ilovia ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata loan kwĩyũkĩlya. Ours is to facilitate and ensure that they pool resources, they pool their liquidity together so that in the event one or two SACCOs have a challenge in overnight or in a day, during the day, they can call on a brother, they can call on a sister SACCO to support at rates that are friendly and are also brotherly. Kavindanĩ kau nĩwaumya wĩtano kwĩ ikundi ii kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa maũlany'o me mwanya ma kũmavikĩĩa ene nthĩ, na mũno mũno amũika. A number of things are just deepening and empowering the cooperative movement to ensure it is responsive to the emerging needs in the sacco, in the cooperative movement. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Makundi kĩvathũkany'o no maendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kũmanyana na mĩtwaano ya andũ ma mũvae ũmwe kana LGBTQ. Kyumwa kĩthelu, mũnini wa jaji mũnene Philomena Mwilu, Smokin Wanjala na Njoki Ndung'u nĩmanawetie kana wĩthĩwa ne ũvathũkanu na mĩao kũmathimĩa kana kũmasiĩĩa ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũndũ moo. Justice Mohamed Ibrahim na William Ouko nĩmanaleanile na ũtw'ĩo ũsu, na vala mũsili mũnene wa makoani Martha Koome na Justice Isaac Lenaola mataneekonw'a nthĩnĩ wa ũtw'ĩo ũsu. Haiwezekani kwamba majaji watatu waamulie Wakenya nzima kwamba sasa tunaweza kukubali ulawiti na usagaji. Haiwezekani majaji watatu kuamua swala zito kama hilo. Kwa hivyo tungependekeza, tutaunga mkono proposal ya Mheshimiwa Osotsi kwamba maamuzi ya Supreme Court kuhusiana na mambo ya sheria lazima yawe yapelekwe kwa wananchi ili waweze kuamua swala kama hilo ni halali ama si halali. Mimi nataka tulaani kitendo kama hicho, tulaani sana uamuzi uliofanywa na Supreme Court, na ningependelea pia kusema Wakenya wote wajitokeze kwa wingi sana, walaani ule uamuzi ulifanywa. Uamuzi kama ule ulifanywa na Supreme Court ni uamuzi ambao umeregesha hii nchi nyuma sana. Tunajua kuna pressure ya ulimwengu katika yale mataifa ambayo yameendelea, wao wamehalalisha ama yanayodaiwa kuendelea, wamehalalisha vitu kama hivyo, lakini hapa kwetu mjini, hapa kwetu katika Kenya, itakuwa jambo la kusikitisha kuanza kuiga mifano ya zile nchi ambazo zinaambiwa kwamba zimeendelea. Mimi tu nataka kukemea sana na kusema ya kwamba sisi sote kama Wakenya hatukubaliani kabisa na uamuzi uliofanywa na Supreme Court. Ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kya Buxton na mavetangiwe kũnengane mwanya wa waki wa nyũmba sya matukũ aa na sya thooa mũnini nĩmatwaĩĩsya maandamano kwa kĩla mekũweta kana aũngamĩi ma mũlati ũũ nĩmamakengie kana makanengwa ĩvuso ya mbee kũkwata nyũmba ii syamina kwakwa na kwa thooa mũnini. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano kuma kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu nginya maovisinĩ ma ngavana, nĩmenda silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ makwate aki. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano kuma kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu nginya maovisinĩ ma ngavana na kũthakya petition mbungenĩ ya kaunti ĩĩ, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmooneiw'e nĩ mũũngamĩi wa mũlati ũũ kwa kũkengwa kana makanengwa ĩvuso ya mbee ya nyũmba isu kwa thooa mũnini kavindanĩ kala makuiwe kĩsionĩ kĩĩ kya Buxton. Sakina Bahalul nĩ mwaitũ ũla wekalaa kĩsionĩ kĩĩ kya Buxton Point kwa myaka mbee wa 30. Mimi nilikuwa nikikaa Buxton, naomba serikali, kwa vile sisi watu wanyonge twadhulumiwa, sisi turudishwe Buxton, turegee kwa tenant purchase. Hatuna uwezo wa kulipa loan za benki. Naomba kwa serikali yako Bwana Ruto utusikize kilio chetu, kama vile ulivyosema affordable housing. Yawezekanaje sisi watu wa chini tutupwe tukae juu juu kama ndege, wenye pesa ndio wakae mjini? Sasa twakuomba Bwana Rais, kilio chetu ukisikize, tupate hizi nyumba, tuwe first allocated on tenant purchase. Hatuna pesa za kulipa mortgage. Watu wa Buxton, wale ambao waikiishi pale, hawawezi afford nyumba kulipwa kwa miaka 2. Na 60,000 tulikuwa tumelipa tayari. Mbona tupokonywe nyumba ziuzwe watu wengine ambao wamekuja na mapeni mamilioni? Mbona walala hoi waonewe mpaka saa hii? Na tulifurushwa kinyama sana. Our rights to privacy was infringed. Hata ile right yetu ya kuseek an appeal ilikuwa infringed. Allocation ya kutulocate nyumba zikiisha kwa mwaka moja, lakini hao kwa lugha zao wanasema ilikuwa ni miaka 2. Miaka 2 imeisha hivi. Hii miaka 2 imeisha hivi. Sasa tunaomba watupatie hiyo relocation allowance. Wakisema tutaenda, tutangoja mpaka nyumba zingine ziishe, ni sawa sawa. Wakisema tutaenda phase two, ni sawa sawa, lakini ile relocation allowance ya kutufanya sisi tuendelee kusubiri, watupatie. Nĩmaweta kana nĩmathĩtwe kũtewa nyũmba isu kwa thooa mũnini, ĩndĩ yu ũũngamĩi wa mũlati ũsu nũmaalyũkĩte na kwambĩĩsya kũtea andũ angĩ na ala matekalaa kĩsionĩ kĩu nyũmba. Mpango wa affordable housing ulipoanzishwa, lengo lake ilikuwa ni kupeana makazi ya bei nafuu kwa wananchi, lakini ile tunaona ni kwamba Pakistani ambayo ilikuwa ni estate ya county, ambayo ilikuwa ni mali ya umma, imebadilishwa na kuwa mali ya watu binafsi bila kufaidi umma kama vile ilivyokuwa imetarajiwa. Father Donald kuma ikundinĩ ya Haki Yetu nĩwamũtũla mũtĩ mũũngamĩi wa mũlati ũsu, Suleiman Shabal, kwa kũlea kũanĩsya mawatho make, vala ĩngĩ watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũmũnenga contract ĩngĩ ya kwaka nyũmba sya mũthemba ũũ kauntinĩ ya Ilovi. Tumeshtuka ya kwamba jana rais alimpa nini contract ingine kwa Shabal, sehemu za Nairobi. Kama mtu ameshindwa kufanya haki yake, kufanya kazi yake kwa usawa na kwa haki, kwa nini amepewa contract ingine Nairobi? Sasa labda anapeleka hiyo ufisadi mpaka Nairobi. Labda iko mpango kati ya serikali ya taifa na yeye mwenyewe. We demand that the county government keeps its promise and obeys court orders by furnishing us with the list of Buxton Phase 1 beneficiaries. We demand that the county government of Mombasa to ensure that in the Buxton second phase 1 of ownership, the tenant purchase scheme be mandatory and that Buxton evictees be given priority. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea mũndũ Angelina Musee. Tũendeea, nthĩ ya Kenya na ĩla ya Japan nĩmakwatĩanĩa kwĩthĩwa na ũnyanya katĩ wa nthĩ ii syelĩ nĩ kana kũendeea na kũthũkũma na kũmantha nzĩa sya kwaĩlya maũtandĩthya. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwĩ ũmũnthĩ nĩmethĩiwe na ũneenany'a na ambassador wa Japanese Kenya, Okani wa Ken, nyũmbanĩ ya Harambee House, na vala maneenanisye maũndũ kĩvathũkany'o ma kwaĩlya ũtandĩthya. One of the main exports. I really want to say I am very delighted that you are here. I want to assure you of our government's commitment to strengthen our relations and between the two countries and the respective people of Japan and Kenya. And so this year marks the 60th year of our bilateral relations. And I think we always had very friendly relations in the good times and also during the difficult times. And I think the friendship between our two peoples remains very warm and it's very dynamic. The Kenya is the largest recipient of our bilateral assistance to the whole of Sub-Sahara Africa. And this is a reflection of how much we attach importance to Kenya. We request that you continue supporting us in the port of Mombasa. You continue supporting us in the development of geothermal power. We ask you to continue supporting us in KEMRI in terms of research to come up with the drugs that can help our people here in this country. In overall, I want to say on behalf of the government of Kenya, we are very happy with the government of Japan. Finally, I want to appeal that we talk to the Japanese people to increase their flow here for tourism. You know, we have beautiful parks with the animal heritage that is not anywhere else in the world. We have very beautiful beaches down at the coast, and we would like more Japanese tourists to come to Kenya and enjoy our hospitality, enjoy our cultural heritage, come and, you know, see our wildlife, and also interact with the people of Kenya.